Ürünün sağ tarafında 2 adet USB 3.2 girişi var. Bir tane de hafıza kartı girişi var. Ayrıca 2 tane de bildirim ışığı var. Ürünün sol kısmında ise kulaklık, Type-C, HDMI 1.4 ve de güç kablosunu bağlayabileceğiniz girişler var. Onun haricinde üründe başka giriş yok. Gördüğünüz üzere üründeki aslında en büyük eksik Ethernet kablosu bağlayamıyorsunuz. Bunun için bir dönüştürücü almanız lazım. Ya Type-C'ye ya da diğer USB 3.2 girişlerine bağlayacaksınız. 2 adet hoparlör çıkışımız var. İkisi de kasanın altında konumlanıyor. 2 tane de fanı var. Bu fanlar havayı buradan çekiyor. Birazdan göstereceğim kısımdan da tahliye ediyor. Hoparlörlerimiz kasanın altında yer aldığı için şuradaki deliklerden muhtemelen hava çıkışı gerçekleşiyor. Bunlara ek olarak bir de ekranın kasaya bağlandığı yerde bu tip boşluklar var. Buralardan da hava çıkışı gerçekleşiyor. Ürünün hem üst kasası hem de alt kasası tamamen alüminyumdan üretilmiş. Oldukça soğuk bir hissiyatı var. Dokunduğunuzda da biraz fazla parmak izi bırakıyor. Menteşe ayarını iyi yapmışlar. Tek parmağınızla açabiliyorsunuz. Alt kasası da hem kalkmıyor. İsterseniz bir de bir Windows açılış hızını test edelim. Webcam'in olduğu yerde kırmızı bir ışık yanıp sönüyor. Yüz tanıma teknolojisi var. Onu da hem test etmiş oluruz. Evet, beni direkt algıladı zaten. En kısık halinden şimdi kademe kademe açacağım. Maksimum parlaklığı 350 nit. Bu birinci kademesi. Bu da ikinci kademesi. Oldukça yeterli. Cihazın sesi hakkında da bilgi sahibi olmanız için en yüksek seviyede sesini test edeceğim. Şu anda Dolby yazılımı kapalı. Bir de Dolby yazılımını açıp test edeceğim. Bilmiyorum size ne kadar yansıyor ama bende bir bozulma yok. Şimdi videoyu durdurup bir de 5. dakikada tekrardan devam edeceğim. Evet 5 dakika geçti. Şu anda sıcaklık değerlerimiz bu şekilde. Videoyu tekrar durduruyorum bu kısımda. Yaklaşık 10 dakika olacak. Birazdan zaten testimiz bitecek. Sıcaklık değerlerini de göstereyim. Evet 11.657 aldı. Evet yine videoyu burada durduruyorum. Ortasında tekrar başlatacağım. 5 dakika sonundaki sıcaklık değerlerimizi de gözlemleyelim. Buradaki grafiğe göre aşağı yukarı maksimum 83 derece oldu. Şurada 99 yazıyor ama bu çoklu çekirdekteki testi de baz alıyor. Çoklu çekirdekte 99'ları gördü. Ama tekli çekirdekte genel itibariyle 83 diyebiliriz. Videoyu yine burada durduruyorum. 5 dakika sonra tekrar açacağım.
Evet, sanırım bitti. Evet. 1404 skor aldı. Sıcaklık değerlerimiz de şu an yarışı düştü tespitince de aşağı yukarı 83 civarındaydı. Şimdi bir de ekran kartlarını teste sokacağım. Burada dikkat etmeniz gereken iki husus var. Programı çalıştırdığımda alt kısmında iki tane grafik çıkacak. Bunların GPU 1 yazanı Nvidia'nın kendi ekran kartı. GPU 2 yazanı ise işlemcinin içindeki dahili olarak gelen ekran kartı. Onlara dikkat edersiniz. Çözünürlüğü de monitörün kendi çözünürlüğü olarak ayarladım. Başlatıyorum. Evet, alttaki grafik Nvidia için olan, üstteki ise dahili grafik birimi. Videoyu yine burada durduracağım. Yaklaşık işte 9. dakikalarda tekrar açarım. Testi başlatılı 9 dakikayı geçti. Şu anda sıcaklık değerlerimiz bu şekilde. AMD olan 62 derece oldu maksimum. Nvidia olan 66 derece oldu. Videoyu bitirmeden pil performansına ve gözlemleyebildiğim eksilerinden söz etmek istiyorum. Ayrıca şu anda sesimi bilgisayarın mikrofonu ile kaydediyorum. Word, Zoom ve tarayıcı açık bir şekilde online derslerimi takip ederken 2 saat 40 dakika içerisinde pil %100'den %51'e düşüyor. Bu tip bir kullanımda 5,5 saatlik bir performans sunuyor. Ekran parlaklığı da %60 civarlarındaydı. Sadece tarayıcı açık bir şekilde dizi izlediğimde 50 dakikada %12'lik bir düşüş oldu. Full şarjda 8 saat civarı dizi ya da film izleyebileceğinizi düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda RAM sizin için yetersiz gelecek olursa yükseltme yapamıyorsunuz. Çünkü RAM'ler anakarta lehimli bir şekilde geliyor. Depolama tarafında içerisinde 512 GB'lık bir M.2 SSD var. Onun haricinde bir disk bağlayamıyorsunuz. 1 TB'ı yükseltmek için içerisindeki SSD'yi çıkartıp yükseltme yapmanız gerekiyor. Ethernet kablosu bağlamanız için port yok. Ethernet kablosu kullanmanız gerekirse bir dönüştürücü almanız gerekiyor. Ya Type-C'ye ya da bu 3.2 girişlerine bağlamanız için. Onun da en dandiği zaten şu anda 100 TL civarında. Hava çıkışları biraz daha aşağı konumlandırılabilirdi. Bu zamana kadar olan kullanımımda başka bir eksiğiyle karşılaşmadım. Olursa videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Sorunuz olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Bu kadar. Kendinize iyi bakın.